Ya, Kang, aduh. Itu buat makan saya 3 bulan, Kang. Kok ribut 3 bulan? Ya, ntar saya lah lapar. Lah lapar apaan tuh? Lapar, Kang. Nah, ini jangan inilah. Nih, Kang, pisang wae lah. Nih enak buatan kebun saya. Cuman satu lagi. Emang gua punyuk. Kalau enggak singkong. Nih, kalau mau mah singkong tuh, Kang. Nih, munah C. Nah, begitu, Bos. C-nya apa? Apa tuh, Bos? Munah Cornelia. Lu tau nggak? Munah ini satu-satunya yang gue punya. Bayangin, 4 tahun gue pacaran sama Munah. Baru dikasih cium tangan doang. Bos, itu pacaran apa mau berangkat sekolah, Bos? Makanya, tapi nggak apa-apa, Cok. Biar di rumah gue cuma dikasih cium tangan doang. Nah, tapi di sini dia gue cium bibirnya. Yang bener, Bos. Enak. Bibirnya rasa cat tembok. Dasar lo Munah cewek muka tembok. Sini, Cok. Ntar dulu, Bos. Lo tau gak? Denger-denger nih preman mau diberantas. Oh iya, Bos. Apalagi belakangan ini. Kita semuanya ditangkap, Bos. Nah, lo nggak usah takut. Kita ini preman yang terorganisir. Kita biar preman punya pelindung, penasehat, penanggung jawab, koordinator acara, apa seksi konsumsi juga kita ada. Bos, bos, bos. Ini preman apa panitia 17-an, Bos? Biar rame, kalau perlu ada bagian untuk motokopi. Bener juga, Bos ya. Mana laporan lo, Cok? Oh, ini, Bos ya. Lo tau nggak kenapa gua preman yang terorganisir? Nggak tahu, Karena gua satu-satunya preman yang punya masa depan. Tahu masa depan? Tahu, Bos. Cerah. Karena gua preman yang menerapkan POAC. Apa tuh, Bos, POAC? Planning, Organizing, Controlling, and Actuating. Bos, kita ini preman apa mahasiswa, Bos? Gua biar preman sarjana ekonomi. Oh iya, Bos. Sekarang laporan. Ya. Ini salah satunya kebanggaan lu, harus bangga dong sama gua. Bangga dong, Bos. Gua preman yang administrasinya tertib, pembukuannya jelas, transparansi, orang neko-neko. Mana laporan lu? Ini, Bos. Gua periksa dulu. Joko, 1000. Ini, Bos, 1000. Apa slipnya? Ah. Ini, Bos. Wah, kok receh semua. Joko kenek ya? Iya, Bos. Bambang, 2500. 2500. Petan. Lama banget lu. Babang duitnya bau minyak tanah nih, duit dandan. Maklumin aja lah, Bos. Jangan-jangan nih Bambang duit KKN. Jangan nih, haram-haram. Haram ya, Bos? Iya, Bos. Haram-haram kok lu kantongin? Ya, Bos. Kalau untuk Bos, ini haram. Kalau untuk gua, Wah. mau-mau juga. Tejo, 1000. 1000. Nah, cepat. Kok Tejo baunya gini amat sih? Bos, kebetulan supir tinja dia, Bos. Wah. Lu duit supir tinja jangan kasih ke gua lo, cuci dulu. Di money laundry ya, Bos? Money laundry, money laundry. Ya itu, Bos, maksudnya, Bos. Ini gua nggak jelas apaan ini. Oh iya, Bos. Bos, ini ada yang salah nih, Bos. Mana? Si Mamat harusnya di pemasukan, bukan di pengeluaran, Bos. Oh iya. Kan kita malak dia kok ada di pengeluaran ya? Iya, harusnya pemasukan. Wah, terjadi kesalahan nih, Bos. Kalau nggak, Bos yang korupsi nih. Bukan korupsi. Gue baru inget, Cok. Kemarin emang Mamat lewat sini, gue palak. Nah, terus? Cuman dia bilang, Bang, saya nggak punya duit, Bang. Ya gue kasihan, gue kasih ongkos. Bener di pengeluaran nih. Ah. Lu gimana lo? Ah, udah. Cok. Sekarang lu cari tambahan buat gua. Kemana nih, Bos? Lu gua utus keluar kota. Bos, kita kan daerah-daerah sini aja, Bos. Ya, kita kan preman terorganisir, jangan jago kandang dong. Lu gua kirim ke Surabaya. Ah. Oke, Mas. Berantem sama bonek. Permisi. Numpang tanya saya, Kang, ya. Tahu rumahnya si Mamat nggak, Kang? Mamat mau ngapain lo? Ya, saya tadi ditawarin kerja, katanya suruh datang ke Jakarta. Ada kerjaan buat saya, Kang. Nanya-nanya gue ke Mamat, emang gue 108? Tahu nggak rumahnya? Kagak tahu, lu berani-berani lewat sini mau ngapain lo? Bayar uang, bayar uang. Ada uang lebih nggak lo? Nggak ada, Kang. Ya, saya aja tadi di terminal kecopetan malah dimintain duit, Kang mah. Dan duit, lo emang dari mana lo asalnya? Ya, saya teh dari Kararampung. Kararampung apaan Kararampung? Kararampung teh kalau di daerah saya tuh kampung, Kang. Oh, kalau Kararampung kampung. Iya. Berarti kalau baju apa baju? Baju, bararaju. Kalau kampung Kararampung, kalau baju bararaju. Nah, kalau kelelawar? Kalong. Pinter lo. Jangan ditaruh dulu. Ada uang lebih nggak lo? Ya, nggak ada, Kang. Dibilang saya tadi kecopetan, Kang mah. Jangan bohong lo, gue periksa lo. Coba, Ya, mana nih? ya apa-apaan saya digrepe-grepe gini, Kang? Siapa yang grepe-grepe lo? Kang. Ada uang lebih nggak lo? Nggak ada, Kang. Nah, ini apaan nih 5.000? Lo bilang nggak ada uang lebih. Ya, 5.000 mah uang, pas uang lebih mah 5.200. Sama aja nih, yang penting uang. Udah, buat gua uangnya. Ya, Kang, aduh. Itu buat makan saya 3 bulan, Kang. 2.000 3 bulan. Ya, ntar saya nggak lapar. Nggak lapar apaan tuh? Lapar, Kang. Oh, Nah, ini jangan inilah. Nih, Kang, pisang wae lah. Nih enak buatan kebun saya. Cuman satu lagi. Emang gua kunyuk. Kalau nggak singkong. Nih, kalau mau mah singkong tuh, Kang. Kenyang. Sok lah 4.000. Lo ngapain datang ke sini lo? Mau ngapain? Gue tanya. Kang, saya tuh sama ibu saya suruh nyari kerjaan, Kang. Mau ngapain datang ke sini lo? Ya, daripada di kampung nggak ada kerjaan. Mau nyari duit saya mah, Kang. Suruh kerja. Mau ngadu nasib maksud lo? Iya, ngadu nasib. Nggak pantas lo ngadu nasib, ngadu domba lo cocok. Aduh, akang dong saya aduin. Lagian lo berani-beraninya datang ke Jakarta lo. Punya modal apa lo? Pendidikan terakhir lo apa? Silat. Pendidikan terakhir silat jangan ke Jakarta lo, ke Majapahit no. Kang, akang sendiri emang di sini ngapain kerjanya? Gua preman, kerjaan gua mintain duit sama orang yang lewat. Ah, bohong nih. Kalau kata mas saya mah yang mintain duit mah gembel, Kang. Bohong, Kim. Bohong. Gak percaya saya. Lo nggak ngatain gua, nggak takut lo. Siapa menusuk sleting gua disletingin. Lu ngina-ngina gua nih, gua tiap hari nih keluar masuk penjara. Ditangkep, Kang. Anterin es batu. Lu nggak tahu ya, hidup di Jakarta itu keras. Apa kan? Naon? Hidup di jata lagi. Hidup di Jakarta itu keras. Ah, pindah aja ke hidup yang lembek, Kang. Di mana hidup yang lembek? Hidup yang lembek mah di tape. Akang sendiri di sini ngapain, Kang? Ini kantor gua nih. Gua kerja minta duit sama orang yang lewat. Mintain duit? Iya. Kalau nggak ngasih? Paksa, kekerasan, Bung. Keras, keras. Enakan yang keras kan? Ya, ada. Akang mah naralakal ini mah. Ya. Mintain duit wae. Nalarakal apaan lagi tuh? Nakal, Kang. Bararego nih. Bararego apaan? Pinter gitu mah. Bararego apaan? Pinter, Kang. Oh, takut saya mah, Kang. Ada kerjaan nggak, Kang? Kasih Udah, aja. lu mendingan kerja aja sama gua lo. Daripada lu cari-cari kerjaan nggak dapet, kerja sama gua. Dapat penghasilan 5 juta bersih sebulan. Wah, kotornya berapa, Kang? 5 juta sama bak sampah. Bener, Kang, 5 juta? 5 juta lo. Wah, kebetulan, Kang. Nenek saya juga bilang, katanya saya suruh kerja nyari duit buat beli sawah sama kebo. Iya, ntar sawahnya mah saya beli lah di kampung lah. Kebonya? Akang mah saya beli. Gak apa-apa, gua kasihan sama lu, lu lucu. Udah, lu kerja aja sama gua. Bener, Kang? Nah. Boleh kerja, langsung kerja sekarang, Kang? Langsung kerja nih, isi formulir dulu. Ada formulirnya, Kang? Ada formulir. Tuh, nih, yang ini formulir buat ngisi. Nah, yang ini buat formulir daftar isi kekayaan. Yang ini. Bener, Kang, ya, uangnya banyak ya jadi preman ya? Banyak. Nah, ini semua diisi, Kang. Hah? Nama lengkap. Nama lengkap lu siapa? Denny Wahyudi, Kang. Ya, tulis Denny Wahyudi. Pengen terkenal lu nama disebutin, ah. Nama panggilannya apa ini? Saya nggak ngerti nama panggilan. Denny Wahyudi kalau dipanggil apa? Heh. Hesi Wahyudi dipanggilnya Hesi. Saya teh kalau di kampung dipanggilnya heh kadieu, heh kadieu. Gitu kan. Eh, Den, lu nggak pantas masuk preman namanya Denny. Ganti dong yang serem kayak gue nih, Harap Du Dendi Rawan. Panggilannya Bedu. Tau nggak Bedu artinya apa? Apa bedu artinya? Pisau. Jadi namanya harus serem, Kang. Bedu pisau. Lo harus serem juga, ganti nama lo yang serem. Ya, yaudah terserah Kang lah yang serem apa. Nih, gue kasih yang serem nih. Ya. Barok. Barok serem tuh, Kang. Artinya apa barok, Kang? Barok artinya dapur. Tau nggak? Barok nama panjangnya apa? Apa? Barokah. Serem tuh, barokah. Gak usah pakai kah lah, barok aja saya mau lah. Itu serem. Bedu tadi artinya pisau. Pisau. Barok dapur. Dapur. Oh, berarti kalau bedu dan barok pisau dapur. Kang. Kita jadi bisa menulis dan membaca karena siapa? Kita jadi tahu beraneka bidang ilmu karena siapa, Kang? Nggak usah dipala, kasihan, Kang. Gurulah pelita, beneran dalam gulita, jasanya mati ada tara. Iya, bener. Eh, temen lu, Kamu juga kalau nggak ada perempuan juga kamu nggak jadi, nggak hidup, nggak kayak sekarang tahu. Kamu juga perempuan kalau nggak ada laki-laki mana bisa? Syukur. Bapak, duitnya mana? Bapak kayak tuh orang kaya nih, ha? Eh saya guru, itu teman kamu udah sadar dia nggak mintain duit. Dengerin dong, berburu ke Gunung Salak, dapat rusak kakinya patah. Kalau guru jangan dipalak, makan aja susah. Barok, bohong. Gua dengar-dengar pemerintah rencananya akan menaikkan gaji guru 1 juta sampai 3 juta. Iya, iya. Ya lu baru rencana aja gue udah dipalak, apalagi udah terlaksana, kapan sejahteranya? Ah, Kang, kita palak lagi nih. Wah, ambil nih. Palak, palak. Masukin aja lu. Ini kan Syahrul Gunawan. Kok jadi gembel sekarang? Sama, Mbak. Sarul Gunawan, Sarul Gundala. Wah, ini saya ngomong-ngomong saya nyari sampah nih. Nyari sampah nggak ada di sini. Wah, orang susah berarti kamu. Eh, Mas, sampah nggak ada nih, ada tong sampah. Wah, Ya ampun, teacher, teacher, teacher. Gua guru sekolah, bukan Iya, guru Pak. guru. Aduh, Pak. Apa kabarnya, Pak? Aduh, Ya ampun. Saya sangkain tuh kurian tadi. Kenapa ini Tengku Api ya? Ya ampun. Eh, ini contoh nih, dia ganteng, dia keren, bersih, tapi dia nggak malu. Jadi pemulung kayak gini, nggak kayak kamu, udah jelek, buluk, malu jadi gimana? Sini saya mau ngomong dulu. Ya ampun, kamu malu-maluin saya aja sih jadi guru. Dulu kan kamu murid saya paling pinter, yang lain upacara belum datang kamu udah duri di lapangan. Sebetulnya Bapak jangan, saya tuh hobi ini. Barok, udah palak cepetan. Eh. Ah, Sini. Apa? Sini palak, eta ambil semuanya. Eta karararung. Sini. Barok, palak. Nggak bisa. Susah ini nyarinya dari Saya komplek preman. jauh. Sini. Barok, sini. palak. Ini aja lah ini. Nggak bisa. Semuanya keluarin. Nah, dapat. Pemulung lo. Kita palak lagi semuanya, baju buka, buka. Jangan begitu. Buka, buka, Siapa sih baju. lu sebenarnya? Pak, Bari-bari Pak, lewat sini tolong, lo. Pak. Hah? Bapak di sini dulu, Pak. Heh, cepetan ah. Gua kasih Tangan, tangan semuanya. Tangan, tangan. Heh, apa? Kenapa ini? Ternyata kamu yang selama ini memalak daerah ini ya? Wah, Kita ayo murid gua kirain jadi pemulung nggak taunya. Ayo sujud. nih pisau lu pegang nih, bukan punya gua. Sini. Ya, kita ditangkap, Kang. Eh, kita mau ditangkap, kita pura-pura sakit, cepet. cepet. Kenapa pura-pura Enak sakit? aja. Biar nggak ditangkap, sebab orang sakit nggak bisa ditangkap, ntar melanggar HAM. Alah.